Halo guys, hari ini kita lagi berada di Tumpak Sewu. Tumpak Sewu merupakan salah satu air terjun terindah di Jawa Timur yang berlokasi di perbatasan Malang dan Lumajang. Untuk kalian yang doyan main-main ke alam, air terjun ini sangat saya rekomendasikan untuk kalian kunjungi. Karena selain menyuguhkan pemandangan air terjun yang sangat indah, Tumpak Sewu juga telah memiliki prasarana yang memadai, mulai dari tempat parkir yang luas serta toilet yang bersih. Setelah berjalan sekitar 10 menit dari tempat parkir, kalian akan sampai di salah satu spot foto terbaik di air terjun Tumpak Sewu. Jangan lupa untuk mengambil momen foto di tempat ini guys. Ketika kalian telah berfoto ria di spot yang satu ini, jangan lupa ya guys, kalau masih ada perjalanan yang cukup ekstrim menanti. Hehehe. Perjalanan menuju bawah memakan waktu kurang lebih 30 menit. Kalian akan melewati turunan yang agak curam serta berliku. Tapi tenang guys, jalan yang kita lewati cukup aman asalkan kita menggunakan peralatan yang sesuai seperti sepatu atau sandal gunung. Karena jalan yang kita lalui cukup ekstrim dan licin. Hampir lupa, tiket masuk untuk ke air terjun Tumpak Sewu totalnya Rp20.000. Untuk tiket di awal Rp10.000 dan di bawah nanti juga ada Rp10.000 ya guys. Speed so fast like a Ferrari, we get wilder like on safari. We still going strong. And all of these good things, good things, good things. All we need, good things, good things, good things. Tonight we go all night long. We party like Post Malone. Don't tell me to go. Yeah, we are never ever going home tonight. Ain't nobody kill my vibe. Don't tell me to go. Yeah, we are. There in your eyes in slow motion we see the sunrise. We are in a zone. 5 a.m. and we still are rolling in the deepest of my emotions. We are in a zone. And all of these good things, good air terjun. Apa namanya yuk? Tumpak Sewu. Treknya yang di bawah seperti ini. Nyebrang semuanya lagi. Berangkat. Ketika kalian sudah melihat tumpukan batu dan warung di belakang,
Itu tandanya air terjun sudah berada di depan mata guys. Sebelum menuju ke sana, pastikan kalian mengambil foto terlebih dahulu di tempat ini ya. Tips buat kalian yang ingin mengambil foto dan video di tempat ini: 1. Kalian harus membawa kanebo untuk lap lensa kamera kalian, karena debit air yang tinggi pasti membuat lensa kalian basah. 2. Bawa jas hujan agar kalian tidak basah. Tapi kalau kalian ingin basah-basahan, di sini lupakan tips kedua guys. 3. Lebih baik kalian memakai strap kamera kalian, karena batu-batu yang kita injak licin guys. Ini untuk keamanan kamera kalian. Ocean there in your eyes in slow motion, we see the sunrise. We are in a zone. 5 a.m. and we still are rolling in the deepest of my emotions. We are in a zone. And all of these good things. Yang terakhir guys, untuk kalian, please jangan nyampah. Kita harus menjaga kebersihan, karena malu kalau wisata asing sampai menegur kita kan. Sekian video dari saya. See you on the next trip guys. Jangan lupa klik tombol subscribe, like, and comment, dan share jika kalian suka video ini. Stay safe. Thank you.